Jauv mbaang nzengc loh mienh muoz. Lauh deix duqv camv hnyangx daaih aqv. Ninh mbuo zoux siang-jauv yie mv buatc. Naaiv zinh ndaangc i ziux nor mbaengx wuov bun mbuo mienh muoz mangc wuov. Zanc ninh mbuo zoux jienv hnangv nor jauv mbaang cuotv ndiev nzengc naaiv. Mbaang nzengc jauv dangx loh, maiv jauv mingh aqv, yangh jauv yangh zaux mingh hnangv. Yie gorngv nor wuom mbaengx yiem ndau ga'ndiev oc, wuom suax suax nyei naaic. Guinh nyei huaav jiex daaih, daaih mbuo njiec mingh mangc gaax oc. Ih zanc naaiv yie daaih taux naaiv buatc jauv mbaang nzengc loh. Zorqv sie hietv jienv qiex maengx hnangv. Naaiv ba'hnyangx mangc daaih ba'hnyangx mbaang nyei aqv. Mbaang jiex loz oc. Naaiv ninh mbuo dinh daaih ninh mbaang sorv cuotv ndiev nzengc, dangh mbuo njiec ndiev mangc gaax hnangv nor. O mienh muoz, norm mbaengx ih hnyangx mbuo daaih mangc norm mbaengx naaiv. Jaax yie ziux qiex maengx wuov, jauv buatc jauv biopv njiec nzengc. Laaic duqv nziex njiec mv ndau daaih nziex longx nyei nor. Mv ndau waaic nzengc loh ih hnyangx. Haaix baav deix cuotv hnyangx nor mbuo daaih mangc wuom mbaengx nor, wuom njiec mbaengx nor se mv maaih dorngx yiem loh. Ninh mbuo mv zoux naaiv, butv dorngx fopv nzengc waaic nzengc loh mienh muoz. Taux gau mbuo daaih taux yiem naaiv butv dorngx baengh nyei wuov, an cie fai an nyungc ga'naaiv naaiv butv dorngx naaiv, wuom mbaengx wuov jiux wuov. Naaiv gau yietc ziux jiex nyei nor wuom mbaengx naaiv. Daaih ih hnoi naaiv wuom hlo daaih nzueic gau mingh mv taux ga'ndiev ziux hnangv. Daaih gaax yie mingh taux naaiv yie bieqc naaic mingh ziux deix daaih mangc gaax. Ndau naaiv ndortv nzengc aqv oc. Ndortv biopv mbaang nzengc naaiv wuov dinh daaih mv bei. Mbaang ndortv nzengc. Maaih deix gemh nzueic deix nyei ziux deix daaih bun mienh muoz mangc. Ndiev naaiv norm ziuh lomc, ndiev nzong norm ziuh lomc jangv nyei. Naaiv dorngx naaiv norm ziuh lomc nzengc. O, wuom mbaengx oc. Wuom njiec mbaengx oc. Deix mienh muoz gorngv wuom ndortv mbaengx. Naaiv jaax yie ziux qiex maengx wuov. Ndau qiex maengx naaiv douc jauv naaic biopv ndortv nzengc ga'ndiev daaih yie laaic duqv njiec ndienx njiec ndau nzengc mv waaic nor. Gorngv seix zaangc sou gorngv nyungc-nyungc yiem baamh gen naaiv, mbuo nyei seix zaangc naaic, cuotv seix naaiv kungx-morngh mv maaih yietc nyungc nziex liuz. Naaiv norm dorngx naaiv, hungh jaa fai naaiv dauh nduov wuov mienh naaiv ninh njiec buonv naaiv ninh yaac ndortv buonv aqv. Ninh nyei seix naaiv, mv hiuv duqv ninh njiec ndongc haaix buonv ndongc haaix hlo mv baac ndortv aqv. Mv nzunc naaiv, mbuo mangc gaax naaiv oc. Hitv naaiv mv hiuv duqv ndortv ziex zong nyaanh ninh cingx zoux duqv faaux daaih. Jaax yie ziux qiex maengx jauv wuov mbuo mangc wuov. Ziux deix bun mienh muoz hnangv nor. Daaih yie mingh duqv taux wuov nor yie aengx ziux deix borqv jienv oc. O, mienh muoz aac, lauh deix mv buatc ga'maeqc ndeic aqv. Ih hnoi daaih taux naaiv daaih, daaih lorz ndie nor. Taux naaiv buatc mv deix ga'maeqc ndeic. Naaiv jaax yie ziux nor mbaengx wuov, jauv mbaang wuov jiex norm dorngx wuov, siqv mbaang biopv nzengc naaic. Jaax yie ziux qaqv njiec daaih wuov. Naaiv buatc lauh deix mv buatc maengc ndeic jangv hnangv nor loh. Njiec ndiev maengx ndiangx buoqv zungv maaih nyei. Jiex mv taux ziux hnangv. Ndiev maengx buoqv naaic maengc ndeic jangv nyei oc. Daaih yie faaux maengx mingh ziux deix njiec borqv jienv oc. Naaiv jiex gorngv nor wuom mbaengx wuov qaqv wuov hitv mbuo mingh mangc gaax. Lamh deix taux wuom ndortv mbaengx nyei dorngx aqv, ziux deix naaiv jauv mangc gaax. Naaiv ih deix hnoi naaiv jauv hnangv nor oc. Mbuo mienh muoz hnoi mbuo daaih mangc wuov buatc ninh jauv njang hitv naaiv hnangv nor oc. Sic haic oc. Ndoqv nor ga'ndiev wuov hlo daic. Mbuo heuc gan jienv ndoqv njiec nor naaic sie haic ov. Ndoqv hlo haic ov, mv zeiz sie lorqc, hlo haic mingh mv duqv hnangv lorqc. Lamh deix taux aqv. Naaiv jangx yie ziux jienv maengx wuov mbaang nor dorngx nor jienv maengx wuov. Mbaang njiec naaiv daaih naaiv. Mbaang loqc torngx njiec naaiv buonv aqv oc. Naaiv mangc daaih mbaang lauh aqv lorqc. Mv zeiz mv hitv aqv. Naaiv nziex ba'hnyangx mienh muoz maaih deix daaih mangc wuov nziex zungv mbaang yaac mv bei. Yie duqv camv hnyangx yie mv daaih aqv. Hnoi yie daaih naaiv lorz ndie nor, taux naaiv daaih ziux deix bun mbuo mienh muoz mangc nziaauc, jaiv mbuo nyei hnyouv yiem baamh gen nyei ga'naaiv. Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo nduov wuov lauh baav mbuo yaac haiz mv nangc kuh yiem fai nzauh deix fai mbuo yaac mangc aqc baav lomc fai haiz, yaac haiz maiv lamh dorngx bieqc lomc maaih deix yiem wuov domh mungv nyei dorngx aqv. Ndoqv wuov, domh ndoqv hlo nyei ov naaiv. Ih hnoi nor wuom nqaai deix lorqc, maaih deix baav faix nyei hnangv. Wuov nor dorngx buatc wuom njoqc naaiv gamh nziex nyei ov, haih mbaang njiec nyei mv bei. Naaiv mangc daaih naaiv gamh nziex haic ov. Jiex siepv siepv nyei. Sie ov, naaiv jauv aac. Ziux jienv deix naaiv jauv mingh. Sie daic ov. Yietc gau wuov cie daaih duqv taux naaiv daaih oc, cie ndorqc daaih taux naaiv daaih nyei. Zanc naaiv mv haih daaih mv duqv loh. Mbaang waaic nzengc. Maiv maengx guoqv dorngx ndau zuqc opv nzengc ov. Sie. Haaix jangx maiv go nor, mv baac ndaaih go yaac mv gaengh taux. Daaih duqv i norm buon ziangh hoc aqv. Gaengh taux. Haiz zoux zoux nyei. Lorz deix ndie nor yaac mv baac maaih ndie. Mbuo qiemx zuqc longc nyei wuov. Taux aqv, taux aqv. Taux mbaengx loh. Daaih yie ziux norm mbaengx wuov. Gau yie daaih ziux wuov mbaengx-nqaai maaih diqv dien wuom njiec hnangv mienh muoz buatc nyei oc. Dongh norm mbaengx oc. Zanc naaiv yie aengx daaih ziux siangx naaiv buatc wuom hlo haic mv deix hnoi naaiv. Wuom hlo daaih gengh nzueic wuov hinc nor. Wuov deix hnoi deix cuotv hnyangx naaic ninh mbuo yaac bungx wuom fih hnangv nyei. Hlo nyei mv hnangv norm, mv hnangv hitv naaiv ninh ganh maaih wuom hlo daaih naaiv. Hitv ninh mbuo bungx horpc hnangv oc. Jiex maengx ninh mbuo zaeqv jienv njaangh wuov bungx, bungx horpc hnangv, ninh mbuo mv bungx hlo. Nor, zanc naaiv zoux zoux nyei, junh junh nyei, gorngv waac mv muangx haiz oc. Sie daic ov naaiv. Wuom tutv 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 deix. Maaih jienv njimv biouv naaiv. Maaih njimv biouv nyei oc. Wuom hlo haic oc. Maiv doic mingh fatv oc. Wuom tutv tutv nyei hnangv duqv mbiungc wuonv nor. Hlo daic oc. Zueiz gau oc. Maengx ga'ndiev wuom njiec daaih daaih tutv tutv nyei. Nzueic nyei, nzueic nyei. Tin-Hungh zeix daaih gengh nzueic lorqc. Zoux yietc diuh ndoqv njiec nzueic baav ninh zoux norm dorngx daaih ndortv daaih ninh ganh wuom ndortv hnangv nor, wuom njiec hnangv nor. Nzueic daic. Jiex hnoi deix nor maengx buov dorngx mingh duqv nyei lorqc, mingh naaic mingh mv duqv, mingh nor ndorn deix hnangv lorqc. Nor oc, bye bye mienh muoz oc, duqv mangc njiec mbuo naaiv. Ziux deix naaiv mbaengx daaih bun mbuo mangc jaiv hnyouv la'haaix oc. Lauh deix yie mv ziux buov dorngx longc aqv. Naaiv ih hnoi yie aengx ziux deix daaih, ih hnoi daaih lorz ndie oc. Ziux deix daaih bun mienh muoz mangc. Hnangv nor bye bye mienh muoz oc, aengx buangh jiex oc.